أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O da Alla tiga na Alla mama. Tunka telenŋonte, tunka be a ga ma sere hasu serey, a ga telenŋono a xonno a da xananun cunaxa. A ga nta i xana wutu i xonnen kamma ti xahuyi. Na toxo a xana ma wuti kamma golle dabari. Ken bire lenki o da Alla tiga, o ga kati rini tawo xadi lenki musilime mpame kitti buren kamma, lenki musilime nkimme kitti bure. A wa ɲini ke digame a na sere yogonu hawja nanti mani ni lenki musilime, mani ncigi lenki ga kahi musilime key. Lenki musilime a do daru musilime inta bana ba. Ke ɲimme ani mene, lenki musilime a do daru musilime inta bana. Daru musilime sobonte ɲeni, ani sobe ɲeyi, sobe gume ɲeni. Daru musilime a di kilunŋa dome. Daru musilime a wuyi a da sufununŋa dome. Daru musilime a di dunawa dome. Daru musilime a di birenŋa dome. A ga kota be di, a ga bire be di, a do kenŋa dome. Anta birene bire di, bire be ga nta, antano imme. Lenki musilime a ken na ken tey neɲeyi. A yani kebe su ga giri koni, a ken na ken tey neɲe di. A di kilunta dome. Lenki musilime a di i yonkinta dome, a di haqilenta dome. A gana di kilenta dome. Ko daru musilimen di kilenga dome. Lenki musilime anti sobey. Lenki musilime a di wuyinta dome. An gana a siginten ŋori, an gana a wuyin jaten laga, wuyin pakke be ga da, a do ken wuyinta dome. Boni sere an ga xorono, an paqilen xa xorono. An ga xorono, an paqilen ga nta xorono. An paqilen ga sikki batte ɲeri, haran cufunu ŋana xoro. Na hanta kenŋa, haran ŋana dinko, na hawo na hanta kenŋa. Na hanga kebey, an ga xorono, an ɲo kencu anan xawanan xoro, an ɲonkin na xoro, an ɲonki, a na sage hi xoton muɲini, a na sage dulle muɲini, a na sage anta kanna dulle, anta kanna dakuyi. Awa dakundo dulle, awa kenya wutu, jasantaxun battendi. Awa dakundo dulle, awa kenya wutu komaxun battendi sereda. Awa dakundo dulle ndo heto, awa kenya wutu nambara gaccenŋa. Ko daru musilimen moxo. Xa sere a yonkin ga nta xorono, awa duŋene kusuy, awa duŋene gaccen ŋutu, awa duŋene, a toxon xadi jasantaxun ŋutu, awa duŋene lemburaxun ŋutu, do na ɲige, do na maxa kume yigandey, do na maxa kume jiya, do na maxa kume duna arjannay. Ken bire a di kilenta dome, a do lemina misin kile ɲa hay, lemina misin kile a ga xirisin paton noxondi. Lenki musilimen ni ke. Ken bire ke yan cigi, an gana hawje, ama hawje imme bagana do ke ay. Lenki musilime, o ga da lenki kahay, boni lenki musilimen ni kawa fi xore ɲeyi. Lenki musilime, gelle hari nga mati made mame walla, boni an gana tarixu ke su hay, an gana wutu yimme mo hay kota kebe di, Alla wattini nanti lenki musilimen me made murni. A ga yanqa moxo be, A ga yanqa moxon danbe be di, wure dunŋa, mademame walla. Haqilen kara, yonkin kara, kabako xoore ɲi ni. Haqilen ga yanqa wure dunŋa moxo kebe, a nta digame, n ke ɲimme ya tu, a giloyen da dohoye, a siroyen da buroye, a wure da, a wure ke maxa tirindi kenŋa. A birisi barsana ke biren danbe a noxondi. A birisi barsana ke biren danbe a noxondi, a yimme nta tu nanti hay bire xirisi xarasante ɲa noxondi. Nanti hay bire birisi barasante ɲa noxondi. Nanti hay birene bire gurujante ɲa noxondi. Ken bire, ken bire gurujante wajibi ɲa ni a yimme gurujene ya. Gurujante nda ti wa gurujante kapamey, ken xa gemme kan moxo. Ken bire ken ɲa hay gurujanto i duru ŋa na ti tiwa me kapamey, ken dabarini kan moxo. Jura na ti wa jura kapamey. Jura na ti wi kitte bihindini jura kamma. Ken ɲa ni lenki musilimen ni kawa fi xoore ɲa yi. Ken bire lenki o gari taxu lenki musilime, n pami kitte bure be kamma. O gari taxu lenki musilime n pami, n cimme kitte bure be kamma. A ya ni duwawu. Duwawu nga lenki musilime maxa moxo be, duwawu ni meniya. Duwawu xannen kara a ni xirinde ɲa yi. Addu'a xirinde ɲa ni. Xa dinan xannen di na Alla ɲaaga. Ken bire an ga na duwawu mugu, i na do Alla ɲaagande ɲa, na Alla ɲaaga, na Alla xiri, na xiri do huwayi, na ɲaaga huwayi. Ken bire, ke ɲaagande na lenki musilimen maxa kan moxo. An na muku a bire su, musilimen ke n ka hanni duwawu ɲa yi. I daga wutu faren digame ɲa di do ke. Addu'a silahul mu'min. Duwawu ni muminin ka ha ɲa yi. Ken bire, lenki o ri sigi ke ɲa kamma. Sere do sere naxa, an ga na i sere ɲaagana, an na ɲaagana ho a yi, ken po ga nta maxa, a kite moxo nta maxa. Bawo, a ra wa ɲaana, an ga sere ɲaagana hoyi, a nta maxa, a ya ga na an ga ɲaagana kebe, ken po nta maxa, xa a kite moxo ŋa maxa. Ken bire ke ɲa ni an ga na i sere ɲaagana hoyi, ho ke a nta maxa, ken palle a kite moxo xa nta maxa. Ma kusu a nan kayime. Ke ɲa halle an ga na i sere ɲaagana, hara ga na ɲi ho ke ga nta maxa, ho ke kite moxo ŋa maxa, an ga sere kebe ɲaagana a nta kinnaŋa. Awo xawo n ga na ri mellemu, an mellemen cu giri, i tandi kittendi nan daga soxo gunnen di. Makkanu nga moyi, xelanu nga moyi. I kun ga da dudoxote benu dabari, i dudoxote lemmu nga kite. I ga yigana, i ga du daxamundini tey, i ga du mona kindini tey, an xa ti timinan ku. Ken daxa lemunta hiyadi, ken mona kinta hono a noxondi. Nantan xawa du mona kindini xo, i kun ga mona kini moxo be. Nantan ŋa du daxamundini xo, i kun ga du daxamundini moxo be. An ke na walla kun, an da kun coro, xatanto ga he, jasanto ga he, i duŋena an da kan moxo. I na ke ɲimme a konna an da, nanti an no kura ga na xatanto ɲa yi ba. O kuna golli, an ke na soxu, o na ri, an na o xallunŋutu ni katu duyi. Ni katu duyi nan cogu. A ga hohontan. Masahantan har bane, hurintaxu bane xanne maxa, jasantaxu xanne bane maxa. An ken cogu, comme an do ku wara ga xatantonŋa, an do ku wara ga yin karantonŋa, o ku daga golli. Xa xo nga duguta, a ɲi letini to o da an nan kahi o na o soxo honu ɲiga. O tuma o ku manu do sugundi to nuxunnu ɲa yi ba. I jaabi ɲaana ke ya nda. Tonŋun xa yi maxa bawoni, I ga da hobe dabari, an xara ɲame dabarini. An di suwan bana. Xaxo ngari watte gantanŋa, an ga soxu, an xara ɲi i gollemme dabarini, an ga ho kitana, xa an ken puri. Ken palle na i kuɲaga, gella gana ɲi xatantu ga hesu intan kunnu. Inta hari Makka kene kinanga, janko ina Makka jogode kinanga. Hara gana ɲi xa gana ɲi moxon dambe sudi. Bawoni ken ni xatantaxu ɲi, ken ni jasantaxu ɲi. Ken bire ɲaganden na kunduwayi, an gana ɲi sere ɲagana hoyi, a na ɲi ken pontan maxa xa a kite moxontan maxa xadi. Ken noxuyi. An ga daga ho xobo, yo ke xobo, yo ke ke an ga da simma moxo kebeyi, an ga da simma wujinayi, wujine jaxa wa 1100 ma wa 1200 ya. An xa manna ke ɲo ke kita ken batte di, bona alle hiɲane ken batte di. Ken bire an na daga 200 ke ɲaga. Ɲagande ke hay noɲe, ɲagande ke hay telle noɲe. Ɲagande ken ta telle na toxo an ga kebe murunu ken toronta ɲimme kitten di. Tangane tini xarinde ma jerinte lagana na ɲi toronga ɲimme kitten di de. Ken bire na toxo an ɲimme man dudoxote ɲa hi ke noxondi. Hi ke xa senŋa nda xo a sen pay kutu kuda moxo kebe, kutu ku ga da a kita moxo kebe. Ken cenŋa ken di. An na ɲille saxana maxa ho muru, na ɲille gilli nan daga katti kuncoroyi nanti nan ku ken podi, kunŋa nan ku ken podi, ken ni xatantaxu ɲi. Ken bire golle ke gana kunduwayi. Golle ke gana kunduwayi. Lenki musilime kundu yimme yani, a haxa da Alla raga xatante ɲi. A da Alla raga inkarante ɲi. Lenki musilimen da Alla raga bononte ɲi. A ɲaxi hara ke maxan kutu bure su a dambi kati Alla yi ti gollunŋa hari i nenun ga ma ko. I nenun ma ko de. Xa Alla be gan punŋu keyi, Alla be gan pasu keyi, Alla be gan cenunta kesu da. I da Alla mexendi na yanqandi na kiɲa keyi. I da Alla do hoho xawa, Alla do ho bure, i da do kencu xawa, i da do inkarantaxun xawa, i da do jasantaxun xawa. Hari sere i ga seren punŋunu hobe da, hari me sere i ga ken punŋunu hobe da, i da Alla ken do ken xawandi. Boni sere su an ga duhunŋunu ke da. Sere su wa duhunŋunu ke da ŋani. An do sere xasumbana seye be gandi a me wadi, an ken nan duroxoto, an nan giri nan golli, a ken nan cogu, an ga du duroxote kubenu dabari na ɲille tini an da nan kahi kun duroxote wudi, sere su wa duhunŋunu ken da. Bona an na durugana xatante ɲi. Ken biren da ken muru Alla yi, ken ni na Alla raga xatante ɲi, na Alla raga inkarante ɲi, na Alla raga jasante ɲi, na Alla do ho burencu xawa. Na lenki musilimen ŋutu, na duwawu ŋutu, a ga Alla ɲagana hobe. A ga Alla ɲagana hinu beni, an ga na sigi na hike hay. Bane, i ga Alla ɲagana nanti, i xonno, Alla na i ni i kamma. I xonno ku xa ga di kamma kita moxo kebe, i ma ke ɲaxe muru, i nta tu nanti xaxu banan ne ke yani, i xonno ku giriya nan coxo, nan goli, nan tihi, na gollencu dabari. I kun coxuwa hurintaxun xanne maxa, lemburaxun xanne maxa, xaxu nga ɲeme, i ga ma ho kita, i ga da herancu dabari, i ga maxa i xonnon kamma kita, i daga kati Alla yi, nanti Alla o wurugi o xonnon kamma, ken da meni koy, ken da meni koy, Alla o wurugi o xonnon kamma, xaxu ke, a ri xasu tanu ɲa kamma, a ri xasu yaxo ɲi, manni xaxa ga ma giri nan coxo koy i moxo, a seyen xawa xadi, sembe ŋa xadi, haqqile ŋa xayi, yaxondo kittundo tanu ŋa xayi, yonki ŋa xadi. Xa ma ke su dabari, nan coxu, na ɲille daga na sigi, na ŋuwa Alla yi, Alla o wurugi o xonnon kamma. Ken da meni koy. Ken da meni koy. Ke Alla hala nene a da meni koy. Hara ga na ɲi o nenu nga ma ko. Nan daga wukati Alla yi. Ke da meni koyi nanti Alla mana ɲengeya. Alla ga da xannu benu kutu a yimme ga da dura noxondi, nanti i telenŋonte ɲeni, harrama zulum ala nafsihi. Alla da toɲoŋunde baxallaxu ɲengentaxu a da haramu du kamma, a da haramu soron naxa ille na haramu soron i yimme kamma. Mais ke moxo kundu ke da meni koyi nanti Alla na ɲenge halle. A ga da xannu benu kutu, tonŋu ɲene xa na mbugu kun xannu di o kuda. A na ɲa ɲengentenŋa. A na telenŋuntaxu ke wara ma ke haxati ga na dangi. Na Alla bogu i linŋundi, ke ma ke ɲa koyi ba. Ke da ke ɲa koyi nanti Alla na mbugu i linŋundi. Alla xa nta bakki i linŋundi. Nan daga sigi Alla yi, nku ke, nku ke, hobe an pa ɲaganei, an melle mencu giriya na muru ti sembe ŋa Alla ga da sembe ke be kiniya. Bone Alla da sembe ke kiniya do ke yi. An ga na giriyani, an na ɲaganden dabari. A nan dema. An ga na i tini n dema, ma na ɲi torongan kitte ɲa di. An ga na i tini ke ɲi n da, ma na ɲi an ga giriya, an ga sigi an tanun kamma nan duroxoto nan jeberi pati pati. O ga da digame ke wutu faren be duwawu silahul mu'min. Fare, o de mu faren ŋa Alla a ga duwa nan taxu tapin kamma ba. Faren ga na i duwa na ken na ɲini gollira ɲi. Ken da ɲi a di haqqe a da, a gan xawana hoho dabari gollen kara a da dabari. Ken bire kutte a na ken muru Alla maxa, a ga ra ntaxa kebe da. O ku da meni dabari o ku ga murunu Alla maxa nan tana hoɲo da. Alla nku xalisi. Alla nku sembe, nku tuwaxu. An ta duroxotono ku hohoy. An ta duroxotono tuwaxuy. An ga xenxene xo hammi ga nta sere be. An na yille tini Alla ke ɲi n da. An na daga taxu Montalibo ŋure nanti na Alla ɲaga n da. Montalibo. Kaba ko xore. Ken bire lenki musulmon bay kunduwayi. I na daga Qur'ana wutu nan daga meɲeyi ti hiyogo kamma. Hiyogo kiɲoyi. Nan towa Qur'ana xarana kafirnun kamma, Alla ga na ke ɲa, Alla ga na ke ɲa, Alla ga na ke ɲa. Qur'ana Alla wa ho ɲaana sere ba. Ke ti Qur'ana ri na ho wa ɲa sere. Ke ti Qur'ana ri na li sere ya bi. Qur'ana ni kahiti kawante ɲa, sahandi kawanto ɲaana noxondi. A wo kutu kusu moxo. Sahandu ku wa ɲillene gollen ŋa. Qur'ana hati ho tana i ke halle. Na Qur'ana siga ke. Na yanqusanta ke ɲa ɲa Alla yi dubane. Na mungu. Nanti Qur'ana ke ga ni Alla sehe ɲa yi. Ken ga na danka su kita. Ken ga na dawla su kita. Qur'ana na seren palle ya bone seren ni Alla tege ho ɲa yi. Alla sehen ga na xoro moxo moxo, Alla tege honta, a ga da kebe taga, taganden ta xoto gollen ŋa ba, taganden ta xoto sehen ŋa ba. Ken bire seren ni Alla tege ho ɲa yi, Qur'ana ni Alla sehe ɲa yi, seren ta xoto Alla sehen ŋa ba. Alkaba ni tegeye ɲa yi. O ku da Alkaba xotondi seren ŋa. Alla xa da xullen ko na Alkaba, faren da xullen ko na Alkaba, na kara, na tuha, na guruja bane, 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 ke ɲa na pasu, ke ɲa ni jemun ŋa dinanta na musilme bane yonkin bagandi. Hawreyani. O ga na i gilli nan panxe do hoy, o nan xawa gilli nan panxe do ke ɲa yi. Xa a a. Alla ke ɲa ni sehe duro ke ya ni misidu ku ya ni na duwankawanto ku ya ni na simmanante Alla ni ɲengente ɲi. Na simmanante Alla ni ɲengente yi mehere. Nanti ma Alla na ɲengeya. Ma Alla na ɲa ɲengente ɲi. Ma ke ya he, ke ya ni. Ken bire Alla duwawu, o haxa da hamu kundu ay duwawu ni na Alla ɲaga hoyi ho kebe o garan ken ce gan toxo di. An ga na Alla ɲaga na tuwaxu ken da a ɲi an giri an dudoxoto dudoxoteyen xenpa. An da killi siren muru na killi siren ŋutu. Ken kutte an na kutten kini Alla yi nan toxo gollen kamma. Ke ɲa ni kutte ke su dagana. Na kafiri, Alla ke ɲa yi, ke ɲa yi, Alla hato kome, Alla ni o kama ɲa yi. O na golle ɲa dabarini. O maxa simmanante Alla no golliɲaŋana, o kuwa ni Alla golliɲaŋana. O kuwa ni Alla golliɲaŋano, a nan xawa na ke ɲa ham. Ken bire duwawu no maxa kundu yi, ke hami kittu bureya kamma, na ntaxu, na Alla ɲaga na ŋu kattey, na simma Alla ni ɲengente ɲeyi, na ke moxo yimme, ko gara ko moxo be na jikku buru ɲa dambi katte Alla. Na moxo buru ɲa dambi katte Alla, haro ga nta kebe dambini, haro ga seren pungunu hobe da, o da Alla ken do ken xawandi. Alla do ken ta xawa. O na tu nanti ke yani. Ken bire, o wa dalla na tawuno nta duwawu jaabi walla. Gello kuna sare. Gello kuna sare. O kuna duwawu mukkuwa. Alla ke ɲa Yahudiyanu, Alla ke ɲa kafirunu, Alla ke ɲa, Alla ke ɲa. Est-ce que o da wori kun duwawunu ga jaabi ba? Gello ku ga ma sare ken duwawune diya. Gelli keme do ho sine, gelli komo hilli sine, ke duwan kawantene di, ama har bane siro. Gelli gello kuna sare, o kuna muku sude sinuya, i ga wunu, Alla ke ɲa Yahudiyanu, Alla ke ɲa kafirunu, Alla ke ɲa, Alla ke ɲa musulmon da, Alla ke ɲa musulmon da, musulmon ŋutu kammundi. Har bane ma jaabi. Parce que honta jaabini. Boni, o ma kille ŋutu. An ga na killi bure ŋutu, an ta kiɲene debi sire. An ga na killi sire ŋutu, an na kiɲe debi sire ŋa. Nan tanta kiɲene debi sire, a wure hatu nan tanga kiɲene debe be debi sire he. A wure yani, an ga giriti debe be xanne maxa, an ga ma ken debe kille ŋutu, an ta kiɲene ken debe, har an ga na kiɲe debe. Ken debe ga hata an muradun ŋa, an ma kiɲe debe sire. Digamen na do ke. Ken bire ke an cigi, o ga muku, duwawu nga dabarini sunxaso ŋa, sunxaso nga na ɲemene, Qur'ana, Qur'ana ga na ɲemene, o ga duwan dambe ncu konno, har bane nta jaabini. O kuma du tirindi hari kota bane, har segoni bane, har sannenne bane, manin cigi o duwawunu nga nta jaabini. Boni o ma duwawu mpamu. Ɲagande, hari soro hilli naxa, est-ce que a ɲaana kundu ayi ba? Ɲa soro hilli na me ɲagana kundu ayi ba? An ken na soxo, an ta hoho dabarini. Kebe ga giri nan duroxoto, an na daga ke ɲaga nan ta nan ku. I xallu kuyi. A ga duroxoto kebe ken xa seyengandi. Hari serenga ke dabarini ba? Ah, safe Alla nan xawana ken dabari. Alla no ku kome. Ken bire ke a hay wo wi mu mayana duwan xahu ke, o nta duwawu jaabi walla. Boni duwawu ni golle ɲi, golle ganta di, a do xahuncu an bana. O wi mu mayana Qur'ana na wutu yimme ma yimme, na ɲama na duwan kawanton jonga kamma nta har bane sirono. Ono wi mu maɲana ke anta har bane sirono. Ken bire o na kille muru, o na killi sire ŋutu ke he, keni hami kitti bure ɲi, keni simme kitti bure ɲi. O na ngiri giringiri ŋurunde ke, o na ngiri maninci wurunde ke kundu he. Faren giriya nan daga hanke, hanke raɲeni, a na giriya ni kittu ŋutu katti Alla. A giri nan daga jihadu ɲe, jihadu noxondi a na ni kittu ŋutu katti Alla. Ken da ɲi do hanken dumbe ŋa me. Golle ndagana kundu ay. An ga na mullala na ŋutu kafirnun kamma, an gilli an na hanke, an gilli an na dudoxoto.